各位聽眾，歡迎咱來到檳城福建的，毋是，來到檳城的伽馬樓跤北京路，北京路。阮今今日咧特別經驗，檳城的伽馬的規個經驗，到佇北京路的樓跤揣無北京路的位，去到樓頂新的 food court，去行逐逐樓，昨晚來去，你再看。那這禮拜阮特別見面就是當今到底車內面共我做者載我來伽馬的鏡頭，歡迎鏡頭。 Hello，我是講這個 driver 鏡頭。對。然後個阿偉就抓落到底後面，歡迎阿偉抓。 Hello，我今日是做記波對阿 John 對來做銷。哈，你嘛可能厲害，人做我無變啊，共你講啊。嗯。你做我那時我你一年無來伽馬時來這不到就搭一條紙，共我面個裏邊落來搭掉哈。Do not let in 啊哈。哎呦，你後尾？有有有，一頂車出聲。哦，OK，所以吼，人講就按怎按怎伊個 parking 的 condition 真是 basement 咯。哈，basement。真暗。真黑。閣真黑。哇！這頂車一條掃水，後尾全部是單的啦。你講你其他一個較好？頭前一個。這邊啦嘛，閣行你行走去後尾，人就是共你行去的。你拍你去頭前一拍 reverse 點住吧？嗯，我按卡吹這邊個字。哦。我聽到啊。是，我計計日一夾咩話呢？定是要嚇？講到啥物？你毋是做過咩？我毋捌來伽馬做過。哦。我是就是基本上肯行條行，特別佇行路頂，都是行佇四條路位。四條路無寫啊，毋是四條路，七條路半山。哦。四條路啦。 I think OK 嘛，就一人當時講做 recording 的款。點解 test 佢 left right 有用？Left left left right right。我毋知你錄。 A 啦 A。你是毋是講背？哦，這一條個大機啊噃。哦。一條大機，我毋知你錄。哎呦，個大機個後尾卡喙舌。OK。係啊。 OK，等下。我哋係老成，你錄嚟，你嚟呢邊。喂，計開共人講是真正，真正。你老成，我夾八十咯。喂，計開是真正濟啊！哎呦死！喂，慢慢來，慢慢來。拍緊。你老成。落了，我去穿我 backpack 了。我夾八十咯。哎呦，發天光落海個啦。哦，重穩啊！我都一斤一兩斤。是哦。真真重。你來個出面。見大家拎見啦，頭先。OK，你講我腦機就大條，就重咯。OK，來，當今我咱是出來啦哈，當今是出來到佇外口的哦，正到佇外口位咧吼，這聽著 stereo。然後當今的是，我人行起來。你是行樓梯？行樓梯，行樓梯。行樓梯，行樓梯是行倒位，我無識。 OK 啦，我行樓梯，maybe 較袂較袂予你壓力哇。再咱聽會著。我人行樓梯這，哎呦，哎呦，你死吼！爽啊爽啊！對對。哦，這是出來等我啊！這是後尾 bakery 有呀。這咖啡嚟嘅。會記會記會記。固地過來。伊叫做 Four Leaves 本啊。 Four Leaves 啊。哎呦，哎，那邊個翕小影啫。哦，我去看，哎，當然有開過啊，當然有開過啊。哦，我去看下，Four Leaves Bakery。賣落地係咪啊？無賣落地，是樣賣物件。欸，我其實我毋知，我特登落。幹嘛咯？ Junction 啊，traffic light 對邊嘛咁大。啊，哦。你是坐，如果是這邊起來時嘛，你看看無？你學緊學緊是這邊啊，right hand side 啊，學緊 right hand side 哦。阿妹行正落去。我 check 啦，我點學翻搞大聲？唔係我自己起來，一個雙嗰啲嘢。 Testing testing 啫，我諗搞大聲。這邊講啥是咪啲？係啦，又唔係。是我是記者，然後咧好聽。對面嘛是咁大。咁大聲。哦，好，喂喂，就，咱這毋是大門，咱叫阮大門，我這是大門咩？大門啊！邊個是大門？我特擺什麼？是 bus stop 的嘛，bus stop 門去的，這是這是大門啊。哦，這是大門啦。OK，咱行前一。佢阿摩丹個口味，阿摩丹賣榴蓮，賣無人殺。哦，這但是誒。哈哈哈哈！誒，唔唔，我欲去看外口。誒，你翕相影，誒，你我欲翕相影，彼个啊，誒，就是暗時啊，見到我，予我的 camera 你共我翕，來翕 video 還是會使來翕啊？孟加拉我線的風。有幾你嘛？錄錄 insurance 是唔是啊？有咧。我人無 insurance。有 insurance 嘛是無無 casing，無 screen protector，就是加拉我比較緊啊。孟加拉，然後我當欲去，我行到佇咧。你個水呢？伊 feeling 啊。細字啊，無一用一用卜出來啊。你毋是講佇呢邊線的嗎？是喏。線的啊。然後當時我欲去看咁大的 sign 啊，真。毋是咁大的 sign，毋是咁大的 sign，咁大的 sign。啊！哇！來來，這邊翕一張，一張咧翕起去。哇！咱翕隻，咱翕一個 selfie 啊，所以咱會 post 佇這 episode 時咧啊，因為這是 episode 無 video 嘛。啊，明明我使，我使 occasionally 係 video 最基本就使。了，啊，我當今咧就是來到佇金打頭前面頂金打佮伽馬的同位，也是石西啊，毋是啊，彼是啊，咩咩啊？見到見到是共我共我翕咯，所以我當伊欲看伊的招牌伽馬的招牌，佫是上上關咧這年金色伽馬。我知毋知伽馬是啥物意思？這是會使翕 video 了就翕翕會使會使哈。哦，你看新的 feature。我估彼都有了。估的時都有了。了啊啊，當今咧，OK，做啊啦，實際吧。做啦做啦，別動了。你見到你見到，其實話有機會翕相影啊，是 video 攏翕。了，誒，無上去啊，正我。做較細啊，啊。哦。啊，邊邊啊，entrance 無啊，嗬。頂頂當無冚的 entrance。這个古早無的。啊。古早無的。 OK。所以當今我行，我未我未接到落先到大門就先。啲大門這邊個。哦。我其實我係冇。無得烘啊！哇！我鼻著榴蓮味。啊！伊伊烘的時陣對對。OK，咱當然欲入去啊。當然入去咧是，我毋知道這年無來，我上個是，I think 二十幾年啊無來。I think 我二十幾年、三二三十年無來。欲入啊？咱入正啊？哦，他啥物？嗰陣時獨立。獨立。哦。當今倒邊是，哦，for this 是 bakery，這邊咧就賣衫，玲瑯衫，28仙、78仙攤口。了，嗯，我賣 jeans 啊。啊！因為我頂到成日會記得個這較大間嘅呢。當今無。大要崩大。無，無恁頭的時陣較大間，當今成較細啊。人人大隻的時。嗯。OK 啦，免免坐啦。我欲去，當今，伊頂頭這邊這邊外口咧，頂頭吼，伊真闊去啊！伊伊正當伊舊嘅一邊嘅嘛，下邊嘅咧是外口嘛。你賣咧加工 waffle 有啊是下邊哦。有 waffle 下邊嘅加工是頭邊外口。然後哦，點解冇啊？喎，頂頭你北京北京是一邊，北京北京是一邊嘛？到底北京係咪咧？Information counter 是一邊嘅嘛？你有電梯去嘛？我 escalator 在底呢。誒，換幾若兜你知？伊個北京大邊架，大喺邊架兜。話你這是第線咧，這是個 latest 啫，第線咧大邊架。哦，就啲一邊，OK 這邊架，古早是到這邊架，咧古早伊個大喺邊架，就你看啱邊架。 OK。你使翕小影咩？使這邊 snap 就下邊 snap。樓卡是賣食賣 supermarket 物件，哈啦。然後嚇出來面啊，然後我人是當今 information 較多搬去啊，所以我就被去去啥物淡薄啥啊，囡仔淡薄淡薄啊，淡薄的一個。哦，誒，佢是幾樓咯？個樓有有 seven floor 了啊。哦，應該是五樓嚇，六樓、五樓、三樓。應該是 spiral 的，一樓梯就下了，到到下邊就是無了。起起了就無啦，起就倒一下就無啦，來等過起過起過去。 OK，咱去樓頂。OK，我等去樓頂，第這個 escalator，這 escalator 去樓頂。破機。你夾皮，幹嘛 sale？誒，一條小英你幹嘛係 sale？We serve you better。我特啲一啲。加幹嘛 sale？有未？等嚟，one two one two three，OK。啊，有這個查某的 department。Food court seven floor。看伊 layout。哦，伊 layout 真 simple 呢，嗬，個咱呢較快。 But 你看伊物件真濟啫，伊 brand 真濟啫，雜雜的真。開始咱去 shopping 嘅。這是查某，這面是查某衫啦。查某，這是好 floor 是查某，你對面是查某 bag，查某 bag，查某 A。呢個是水哦，衫們。 OK 啊。呢隻咁白。我頂禮拜來是 surprise 咯，按呢這 brand 個啦冇。做咩事頂禮拜來？我出去對面厝嘛去食 Japanese food 啦，我行過來咯。咖喱嘛，就在行啦。哦哦哦。OK，so，咱阿正那邊衫，啲頭先你起來樓梯咧，就看到嗰兩衫咯，然後邊一多邊就是越南面衫。伊好個就攏舊來，無家己落雪，我家己想行隻毛。你是講我人舊起來，我唔落雪咩啦？我做隻 share 嘛，split 到三份，三份咧，咁別得歹勢嘛。我我家己一人面皮厚厚，係呐，家己一人較歹勢。有人甲，伊有人佢上個講，哦，這間無呢，小咯，一定有一個別人介紹。哈哈，對。然後啊，當佢買 NG 哦，哈，你欲買 NG 哦。啊？嗯。誒，你是唔是 NG？無，唔是，真甲油。啊，一百塊呢，咁買？你這無啦，三個啦，無嘢。問題是一百塊啊。然後這 body wash 上面，哦，誒，會賣這個本喎。有啊，嗯，咩物件？這 Kose brand。哦，Kose 是日本啊？Kose。林面衫加 cosmetic 這個咧是查某的的衫咯，Kose Kose 的彼個，我頭毛怎我都無看到我頭毛。OK，無三毛雞哈吼，這個夠啊，你攝影者。OK，啦，當你去去，這是你講咩？賣 handbag 嘅，handbag 有 A 啊，啥物？我當機，誒，這是一樓，那麼是 ground floor。所以一樓就是淡仔賣查某衫啦，賣啊啊 cosmetic 啊，賣香水啦，查某內面衫啦，抑欲穿瑜伽的衫佮啊，這是泅水衫。嘿，來，咱去去樓頂，第二樓看彼邊啥物物件是。死我無咩穩啊！伊這這檔啊，我欲快閣動這個動。了哦，這有被靠大，咪會使看好正。這搭哦被 bag，被 bag 被鞋這邊啊，對咱來看正。查某鞋第二樓，查某鞋查某的 handbag，賣 luggage 加查埔鞋加冷天的衫，一個查埔 accessory，哦，那衫冇。哦，哇，這 bag 哦，欸，死咯，58仙、68仙嘅了，啊，真無查埔的 bag。有啊。哦，今日去看再看，伊查埔的 bag 水啊，是，我是買買查某的較水。查埔鞋。 Actually 是來幹嘛買物件本咧？無呢一個人本啊。對啊。伊 brand 個啦本有啊，上的個啦。伊個物件個辦機我可能。有啦，有 offer 啊，看包就無啥子， offer 這邊靠，那邊靠。 Tapi 你莫莫成 expect 講來真正正 modern，佮佮 maybe 會較較無按呢 update 啦，嗯，OK 啦，你無嫌就 OK 嘅。你對成個準準的 fashion 出來呢，未必真個無按呢快，較慢一步。啊，這個長人衫。38塊呢，我未穿啊。啊啦，58啊，查埔的。Tapi 我頂到去 Tesco 買，哈，我有這條，這條都關紅色。哦，這番仔衫這邊。嗯，番仔衫貴啊。幾鐳？ OK 啊。伊幾束喎，參考啦。 One one 束啊。我參咪 start。喂，彼個 bag 是按怎款的啊？查埔 bag。無啦，講少，較濟查某物啦。無你成日你看你 handbag handbag 有查埔 bag 啊？無，無啊，查埔的 section。查埔樓頂，whole floor 查埔啊。哦，OK OK，閣有物件過啦，查埔的是。啊，伊 fitting room，一間按呢，小 can 袂入哈，小 can 袂入，阿邊啊？2塊50塊呢，2條50塊。哦。這有褲子的啦。這邊有褲子的，有褲子都是這樣。哦，OK OK。哦，這這冷天的衫，阮就準備啊，佮 luggage 就這。欸，你是驚？哦哦，OK OK。你放晒？我不愛放晒。那我倒了啦先。愛放酒。啊，放酒啊！啊，放酒是啊。我記得買咯，我記得都那個。 OK，到底這麼知道？哦。這個是。個 wallet 咧，特別是興大部分嘢呢，bag 咩呢？按呢個好，哈，哈哈哈哈！伊有彼個啊，空予你下咧 attack 嘅，伊有一個啥？有一個 design 是只 attack 予你設嘅，這查埔查某的，無錯。今仔了出去無人知啦，這是卡呢。我欲 airdrop，欸，毋是 airdrop 啦，attack 嘅。應該無啦，這應該是。伊專門一空落咧。這嘛是，這查埔嘛是會行。買買嚟 over 啊？欸，over 咩？這 over 啊？啦。我毋是夾一個喎，我一個喎，按呢。啊，你可能 OK 啦，你兩 OK 咯。喂，無水。無夠大哩，好咯。無夠大哩，無夠大，咱較大哩嘛。我就一時興興小啲嘅，你細細粒呢哦。啊。這是大粒啊。哈，這是大粒啊！有咧成啊。有咧一彎呢呢。啊，這本水本哦。啊，這個嘛會，你是大粒，欸，我欲放酒。啊，放酒。Tapi 我準備八十咯，這先，我袂使去上班啫。我 boss 啊。我真是飛叫啦。 OK，大家清氣啊！啊，清氣清氣清氣。無垃圾清氣的。啊，當今參我人，但我介紹人啊，有介紹啊。我參人就這個馬路過來，啊，葡萄鏡馬路過來。So，欸，攏攏無介紹，敢人看見去邊咧福建 .com。啊，來啊來啊，這間。你名咩？你名咩？我別識講啦。你歡迎歡迎，當你落掉，當你落掉音。哦，嚇，來介家己再介紹者，你是怎？我是自敗，自敗面。自敗面。OK，來甲葡萄酒嘛，你過來。了啊，當叫我看了，哦，正看查某的 bag。我當講出來費事。查某的 bag。一年一年都少啦。誒，頂頭是，我以前細漢時，我就是關東，按過關東界。古關那個。古關那個。嚇。了啊，這位我在。哦，這位靠大啊。是講查埔物件無咪水的吼？無按呢 update。伊後面無啦，伊較伊較安哥淡薄特別。無水，錯個咧，大家嚟試。查埔嚟嘛？我係查埔較水的無咩？查埔嚟啊！查埔查埔嚟啊！阿面由你講咩嘢啊？伊係查埔嚟啊！哦，查埔。無水的，這個有咧。嗱，你看呢？這個。有時啊，promoter 啊，變做來。介紹者，我咪白。我靠我靠！我係揣查埔嚟啊，白喎。查埔查埔嚟啊，白。 OK，三千啊。三千 OK。你唔是問題啦。三千，啊，你愛共擴大？擴大嘛？我係白嘅。買面。然後杜卡迪靠靠58仙，我杜卡迪是 known brand 嚟啊。聽講超78仙喎。 50 plus 10。 50 plus 10。啊！我我記這票哦，Playboy 嘅，Playboy 係票。啊。係咩做咩做 accident 啊？啊，去頭整頭整。哦。有水嘅物件，咱看到。 OK 啦，就借，本來就借。佢講 over。靠落水本水啊，灰色。啊，嗯，特別。一想。有咖啡。嗯。78仙喎，你靠。所以我這 YouTube 就就是 flat 嘅，聽 music 啊會。特別我不是個 A 票喎。我不是個 A 票。呢係 detect 到嘅怪掣啊。嗯，你 scan 咗嘢，要 wave waveform，啊，看 A 隻，咱看 A 隻，OK。老買咩啊？老買咩物件？你不你不來過哦？你不來過哦？我冇來。是吧？你細漢時來呢？細漢。是十幾年你算看？十幾年。你最近就係細漢嚟哦，你真係細漢哦。啊，無啊，無你大漢。無你大漢。所以我去看，我去看 A 隻，即係查埔 A。來來來，我去看查埔 A 隻啊。看水個查埔 A。所以也買 music 放在 supermarket music 都袂叫人停。49塊，迄個，伊物件是袂歹啊。千拖，當然興嘅咩千拖？按呢按呢按呢，好，按呢就興嘅就叫。是咯，呢 video 啊，這話啥好情嗰隻。等我看下幾類型。安怎人你驚啊？走又要準備嘅啦，點點？59學九，59學九嘅前拖，多多相碰碰。暗路嘛，你你 striking colour 暗路啊，暗路啊。這是這是你bomba 人穿嘅。會會快就路嘅物件。欸，這個是個這個色，這色是跟我這個色差不多像。阿使青阿使青咧。這個咧，這個誒，loafer shoes。你翕 video 吼，我我 sync up 完，我 audio sync up 的時候，我還哒哒哒一一堆呢。袂歹袂歹，咱啊，若是欲看講啊，去 YouTube 會看。主機啊，見到是我的 photographer。伊為啥啊？特別 maybe 無呢興 suit 啊，攏按呢掂來啦，較彎彎啦。你 record 了？有，有啊，有有。無看過啊你，伊是。舊年毋是有啊？無無，舊年我 join 攏食物件爾，無 record 著。我舊年較濟人。哦，舊年你無，你無，你無，你無閒。我看我走走去，我食。今年較少人，今年。要穿按呢？嘛啥事啊？會咯，就是聽好。我講彼个，欲翕照相，應該我講的物件，這个遮興呀，伊穿啊個凸落跤內底。啊，就是女啊。予你穿啊，予你較馬殺水跤的。哦，覺得 colourful 的。嗯。我毋敢穿本哦，我無我無。這就我這有顏色的。咩色？Orange。水嘛，orange。我袂上上青。上青，然後我袂喎。你真特別按呢按呢 colourful 嘛，穿過去。 focus 邊這邊啊，袂使這邊穿，頂穿頂邊穿毋知看佗落去。你會看佗落去，你欲予人看佗落去，你嘛是穿了咯。像 Superman，底褲紅色下就底褲口的。OK，今日過樓頂哦。OK，咱去樓頂。真是查某會啊！欸，查埔會個無？無，無啊。OK，查某莫看。咱去樓頂。啊，Jan 是衫，查埔啊，真是查埔的。 OK。OK，咱去樓頂。我一陣冰拿來拿大。一陣冰來，閣無出聲，我感覺較歹勢喎。啊？無歹勢啊，我有出聲就講話。嗯。我看咱麥，咱 level 夠大聲來講啊。聽到。只外邊會一聲一聲加，伊伊 pick up 到啦。哦。哦，嚇，你本會你？會會。我欲看我開較大聲，你大聲。唱大聲 record 到 music 啊，background music。會本會本啊，是講我嘅 pick up 到啦，無人講話無聲。無咩會。OK 啦，今仔去樓頂啊，欸樓頂嘅 music 響的哦。OK，我去去樓頂去殺啦。唔係啦，你而家好笑。無成佬無成果啊！唔是咩？唔是咩？哦，整個查埔的衫個，這是查埔的衫。你講四個，嚇？講四個。我這陣報告是葡萄鏡啦，雞排麵啦，抓落啦，佮金刀，金刀是做我的 assistant producer，伊共我翕相影啊，翕 video 啊，這邊就是查埔衫啦，這邊這邊是，哇！伊按呢逐項敢若78的哦，較爽啊！這個啦規 floor 查埔的。哦，真敢若查埔衫，伊毋是當然啦，大聲我感覺著，啊無我開較大聲咧是，我開較大聲是。如果是起較懸是，毋是較大聲咯。對，伊閣頭頂面放過來是。OK，這會使看，這是查埔衫嘛？一隻搭咧，一隻搭咧。伊伊伊有啊 members 的個 discount 個 member 的個扣個個減咧，幾 percent 個減個幾 percent。哦，OK。袂歹哦，伊會 OK 嘛？你是食久無來哈？你即時你排排來呢，安迪？我是頂禮。啊是啊。 OK，咱落正看，去這邊看。哦，伊有賣大衫咩？Polo shirt。嗱，頂禮拜我安迪就是買買衫查埔衫啦。欸，這水目底15塊一條爾。呀，你目底衫水哦。啊，真真有來無？哦，你阿蘭迪朗呢？阿蘭迪朗呢？嗱，我伊就是來前買咧，看到15塊收收三條。 shirt 啊，polo shirt 還是 shirt？啊，polo shirt 啦。那個我阿哥愛愛有 pocket 的嘛。哦。是老老人愛穿啊。哈哈哈哈。你係一個個個跑啊得啦咩？係抓機啊，飛機啊。係飛機啊。哦。伊 classic 伊，我感覺第伊個哦，伊 choices 伊個物件個了，佢是啥？我會記得， The brands 啦，the brands department store 物件。伊 brands 嗰就擺 個像像啊，無無像啊，伊伊 layout 可能本就像個當機，像個頂刀。因為伊個位我都看啊，佢諗個堅堅就 compact，那個行波斯。It's like super 簡單，可能佢就係。嗯，你下面個粒咪主要受掉嗬，你咪講佢行個歪。你咪就一間一間一間看落來，你按呢看落啊看。我主要受個啦，袂歹袂歹。死個 Justin Bieber，對啊。啊，伊有當人衫喎，真。叫巴迪衫。是講伊伊可能伊做工衫。啊，做工衫。Oh my god, sorry music。我被 monetize 一隻 episode。哦，個杜卡迪啊，杜卡迪係出名，呢個 Google 誒，Google 是叫做，你睇 Google 誒。啊，你睇你睇，呢個對對唱歌個是，個天羅嘅衫就對對。Salesman。特別伊個衫吼，我覺得就細條，新新的人穿。咱較有肉啦。誒，咱穿咁咪就 fitting fitting 啊。 fitting fitting 係三三八三三的係。無索起來咪會啊。索起不對起來。 push 去對面你 chest 嘛，你 chest 可能大條。我就去去買啊，就你就話，咱有肉人。就欲穿 Uniqlo 衫，而且 oversize 衫個。我買一隻，我買18條。啊？這萬二咩？唔知。真咁鐳？我就咁穿咯。啊，做緊呢？你邊做緊呢？我買你 oversize 嘅。 oversize。然後啊，伊叫咩？Airism 啊，Airism 啊。加咩啦？成個啊你啦，內邊骨嚟啦。我唔知喎。嚇！我就是 loose loose 咧，衫都穿 oversize。我講聽 oversize 人哋款，當衫嗬穿 oversize，伊衫就是 oversize。人個大隻人，我穿 oversize 衫都成 balloon 咧，成 hot air balloon。你 hot air balloon 捧火是我抱。我是零嘅數嘛，你講得嚟啊？我是你個白穿 oversize 就 normal normal size 啦。真正濟，誒，這 remind 我 of 這個 Sunshine Square 嘅 shopping 嘅，誒，即係較較對對對 classic 嘅迄個 department store 嚇。我看伊貨真正 stock，真真伊貨真糟糕，每次伊的生理是誠好。這是 OK，我看了 OK。嗯。伊毋是講你落落啊無。無會無蝦米啊，這個攏伊無啥，伊會店個清氣，伊無像講同頭粉那款啊，伊店個清氣清氣淋漓，咱物件擺甲伊 system 啊，誠好勢咧，伊伊才一 grid 一 grid 咧，伊就在裡邊啊，又係咁買 logo 就，伊無講邊咧嗬，扛個咧係係做阿對啲，肯定無。啊，伊個冚咗一 skirt 可以穿嘅，所以看了無。啊。其他的片啊，這個 oversize 這是 oversize 啊，plus size，這是 plus size，哦 big style 啦，嗱就我就是咁啊，我穿，哇這個，哇這個，這個應該是袂，這袂啊，這個未穿，我穿住，穿老白衫出來，你本地就見啦咯。你穿這個是食咖喱，啊，叫馬色，是伊成個你你你 Seven Dwarfs 嚟咧，嗯，400多。以前唔是搞我大條，搞我差唔多變大條。 I think 這是更加大條嘅，這個，這大條嗰種。我係穿，我穿啊，誒誒，too big 特別我是較穿。Since pandemic 起嗬，我就算係穿嘅大大條衫。 Comfort 啦。這毋知 maybe 3X 啊，3X。3X Blue Thumb 做咩你翕？ Plus 是哦，這個 Music Apple Music Plus Apple TV Plus Disney Plus Blue Thumbs Plus。誒，來來 group picture 啫，真嘅。係㗎啦，我哋翕到啊，我卡嘅劇，加㗎啦，就是人嘅。你嚟咩動？你嚟？啊，對，我讀正。其實你劇邊冇見你係對嘅，這老師。我關咗冇。哦，OK。OK，咱過去樓頂一層啊。嗯，七層啊。個你們輸嘅了。見到啊，對面。七層當然啦，第幾啊？第三啊。 3、4是見到。往北京行到去第七層。食物件咧，上是食物件。啊，第七樓是。係俾地殼。 Food court。地殼。面。哦，這本哦。你包係地殼，OK，咱去樓頂啊。樓頂是囡仔的，頂到囡仔的時，我是穿彼個 Lady Bird，哈，叽叽啦啦 Lady Bird 是毋是？我記一年是 Christmas 的時哦，你會使行，你會使買彼個，我毋知你買毋知物，貴幾鐳啊？嗬，伊入去彼個，你會使入去彼個啊。因為我這歌敢若是啥人的年代？ Christmas 的 feel。伊是啦，這本是咩年代咧？應該是四年啦。這個四年，這個是四年。這90年代。嗯。然後我買你件垃圾嗬，毋知幾幾鐳啊？是 Christmas 是啥物事？然後伊有一個 plexiglass 的 box 啊，內面敢若是紅毛糖啊，咧 rubber 啊，切切。哦，寫寫字切的 rubber，欸，到底內面咧，伊予你伸手入去抐，你會記哦？對對對對對，lucky draw，對 lucky draw，啊，lucky draw，lucky draw，lucky draw，對 lucky draw， lucky draw 一下你貪心咩，就夾袂出來咯。欸，你手就大嘛，等陣欲做尖尖的呢，你夾出來。OK，so the kids 啊。這咱物件我都無穿，我看了。係咪係咪？Household OK，你好你好看應該是。哇！你看，閣有呢拍伊一個 GoPro 的 fifth floor 係咪？欸，哦，這邊無通去了，等下都是正是第第滿了，是四樓嚇。Fifth floor 第五樓，閣無相位啊，知哦。欸，𪜶兜有個翕 fifth floor 的塗跤的花者。嗯。啊，伊 direct 落去五樓，就去，欸，頂到五樓，就聽到都無五樓的吼。無的，古早無的。嗯。頂到正是未 present 的位啊，即係爆 present 的位。欸，點伊伊個 spiral staircase？是樓跤。樓跤。但我都無看到喎。伊伊側去啊嘛。哦。哦。伊是。古早是舊家，I think three floors 無咧，你反正唔是，嗰陣是，好像三樓。三樓你無咧？啊，你直直做一個 extra，直來直直，你古早頂頂真是 office 的，伊人 office，啊對對對，你直直換咧。個水吼，伊 focus。無，because 人毋知嘛，伊 escalator 係樓梯哦，特別是安尼。起咧，直直按呢，做這個是大這邊起，所以愛效率一個一個錯率一個路。伊頂到咱有這邊有無？有那 escalator 哈？無吼？無的，這。當叫阮行咧，這是毋捌行過路來，我是聽到無的。無的，這無，這大家是後出來出來啊。出來物件係真的。出來。啦，來買彼个明星布啦，物件啦，行啊布啥物，有甲咱大正甲啦。哦，decoration home deck 呢？來買啊大啦、長嘅物件啦，點解？黃碗。哦。我過六樓七樓攏看。哦，這是厝內面。哎，伊電梯會趁坐電梯起來啊？伊是係咪閘掉？伊是有 gate 閘掉？Maybe wheelchair 誒 wheelchair access 嘅加。有 lift。我賣電杯位，賣花。伊 lift 是一箍了咯。有啦有啦，這個哦，這鐵盤鐵盤。哦，上。個個電梯啊？個電梯一個嚇，有一個人過的，特別請有人過的。啊。是有啊，是有啊。有啊。那你紅梅喲？誒，可能啊，啊，毋知是是落去啊，每個係做幾年？哦，一年哦，毋知是你，我哋咧看到，我看到可能啊有做過，我看到伊是伊幫工咧，伊哦。啊，正常未接啊，先紮掉。哦，這是砧板。哦哦，這個是哦，彼个無相的電梯。哦，這 organizer 你後頭係物件。哦，這樓梯起間。這叫做科技㗎啦，伊個紅公啊。欸，我欲去 interview 伊，較定咱去 interview。欸，電梯咧慢了。你行去，你哦哦哦，快就對。OK，所以我去七六樓六樓。六我去六樓啦，當今。啊，這是袂，頭仔我是看咧袂出來的物件咯。欸，這个物是，這个毋知啥物，warehouse clearance，這是辦機摩來，摩來。House item 摩來，哦，風景水哦，這風景。哦，你捌來過呀？那有賣粽啊，花粽，花粽，後尾是啥物啊？像浙江人後尾，啊，這浙江人的 canteen area 未？後尾。咱講幾年啊？會來幹嘛？我我成功啦，我就歡喜。我都會我去食嘅，你食嘅我去落這個地啊。喲，哇！你話這風景真水，我當阮看。哇，風景水！特別我毋知我倒倒落啊，當我看啊 Orient，哦哦，咁大大邊，啊，咱 church 大邊啦。啊，我看到我 church 這是咧。彼个 Seven Sorrows Church 就佇彼邊，因為天光。頂到彼邊有通食，算啊。你塔邊解過啦？哦，我是中學。哦，中學興義中學。啊，但我中錯點嘛是咱全世界邊仔就咯吼。對對，中錯點對。OK 啊，是講我電話，那邊。等下先，上一個人啊，無你該等排隊。哦，你袂就 stop。我聽講這个食就 popular 啊。無，毋是，because 你無按 casing，你閣無按我個 screen protector 啊，望啊誠無像。骨骨咯。你看著啊，因為你講按呢吼，我無你按成個你按呢。啊！是講邊仔無，我是兩兩啖波對面了咯。搞搞，你 OK 啊？因為就較久啊嘛。翕者翕者，人家在講講好物件。哦，這欸，這儂咩本喏？那 case，特別你袂你舉手袂酸啊？你酸？哦，你是啊？啊，你無咧成個薄濕嘅呢？你寫夾係啫？是啊。你講是會嗎？伊後尾都無，你可能來你落落落了，就是你 test，你舉來 test。欸，會會頭嘅，伊毋是藍絲。伊咩？你無會，伊一會，你有時你你你十個大粒，伊爆出來啊，所以就被寫一個。哦，OK OK OK，哦，按呢啊。嗯，咩咩咩咩掉掉呢？咁落落就是咱 test。OK。咱閣再走下底，原來可能走下底。因為紅梅人會使吼，紅梅人做工啊是來先 shopping 一點點來啊。你你來啦，咱咱每隻啊啊葡萄鏡。我食久無來。你本是食久無來？十幾十幾年無。我們上個電話是十幾年無來。是不是有無相的感覺？來講是反較。但我樓下上個正捌去過。這個是正無，正正得無的，正得無的。伊 view 誠水，真個正 view。Surprise！Indoor garden 啊，喺度。哦，伊若是 cafe 哦，我見阿濟了。哇，有影 cafe 頂頂面是 food court。哦，頂 food court 啊，嗰陣食。還有 view。應該是有本咧，啊，有 view 本吼。伊是 open air 啊？無啦，無 air 啦，成個安尼咯。啊，哦，爽爽。我去叫人去樓頂看。真是水。哦，這 mushroom 啦，cactus cactus。我是想欲訪問彼個，若是講彼個電梯的人啊，伊閣有佇啊，所以共講話。哦，彼個格啊。啊。伊有講緊話。 I think so，會啦，全力估啦。啊，那伊都真做，啊，咱去問，咱去問一下。你肯定啦。啊，家己咱咱去八樓落來，啊，毋七樓落來時，彼隻賣閣賣髒，因為遐逐逐項有，你來前買 one stop shop。真是賣髒啊，花髒啊。伊頂頭是毋是？伊 already 伊電梯個了，伊有誒是哦。伊是無開的咧，這站的吼。伊特別就行去，吼。咧特別這邊的 escalator 敢若是後尾邊啊。無，這是頭前的。這是頭前。起來五樓的是行哦，所以這邊五樓起六樓是。無啥嘅，哦哦，哈，對對對對對對對對對。哦。伊當然是。有影趁錢咧。啊，food court。欸，喂，你講翕相相，因為你看買 logo 藍色哦，你這個啊。啊，我等翕相影，相影幹嘛？你講翕相呢？哦。較正，正啊！啊，幹嘛？我上個翕一張，看者。使使使。我等下袂記得。這記在講，我問來邊再講。你袂我偷啊你哦，我偷的，這水無？清得個水啊！怎我袂啊，袂記啊，袂記。係貼掉喺你家買。一頭你匿埋，匿埋。你看我買哦。一頭匿埋啊！無翕就幹嘛無？你叫人翕啊！你叫人翕。啊，上面係嘛？一頭匿埋。啊，啊，幹嘛？順幹嘛？這個做，哈，順幹嘛？這 episode。係啊，thank you，thank you。來，再個，再個。好，來，我 QC。 Seven for QC。 OK 啊，係啊。誒，哦呀，哦，咦咦咦，伊 food court food court 較 casual food court，無咧做 fancy fancy 嘅。我去看啥物檔，我去看看有啥物檔，啥物攤。We are closed. Oh, we closed every Monday. Nyonya 粿 pre-order。咱看伊看啥物檔。啊，哦，這是紅豆酸的檔。哦，伊糖水，ice 加醬蓮子羹。喂，風景水哦，定，喂，可以看到海啊。แล้ว有賣釀豆腐，釀豆腐個賣麵啦，娘娘食啦，伊個娘娘食無啊？แล้ว啉水的，個啉水的。แล้วมาหิว啦，小人。真的，sorry 啊，my camera blur your face。真是太平太平。咁大都哦，真是頭條路字條路啊，真哦，這是字條路，那邊頭條路，這是字條路。紅景色哦，這學校廟裡面就是你 bring in 的無 bring in 的，bring 無 Hin bus station 啊，係咪 Hin Hin depot 啊？啊，對對。小 Sunday 有有 Arts and Crafts 比較做啊，做，你來正㗎嗎？對對對。所以聽講基本上都做，一正係一三。你擺明，咱行個了啊，這站。了啊，無。咱去看看，啊你電梯的電啦，梯啫咯。電梯啦，坐電梯咯。啊，然後每塊使啊，該講幾句話。OK。誒，行咱去電梯位，呢個讓人食本嚟。啊，當然會去看看，未必會買著，可能會著咧啊賣賣啊，不是賣高電梯的人，伊高電梯人有佇咱使共伊訪問看，看看伊彼度頂做了濟年啊，看上個是上一個人，特別毋知今日有做啦，或者是禮拜。啊，nostalgia 這是。我講欲來幹嘛按呢濟年啊？當今假如假如假如有機會來到。所以後來佢伊人而家冇俾人知啦，冇俾人知。這是 warehouse 啊，伊 warehouse。哦，伊是已經係啲收費到啲整啊，頂啊。哦，個 surau。啊，你佢 promote 幹嘛啦？人家會來哦。欸，我捌訪問一個幹嘛的 marketing 的人過啦。你無做啊，本來福建的是 episode episode 是訪問我請人來咧 marketing 的 team 的人來嘛。你是講到誰？我哋覺得冇嘅。我哋嗰度人嘅。啊，唔是是人嘅咋，無上人。哦，欸，我哋嗰度人。無人啊？有啊，這邊嘅得人嘅。哦。人這兩個。這少年的啥物是無做呢？這兩個直接，這兩個。啊，我欲坐另外，我欲等另外一個。OK，你特別老的，老的。哦，正正正正正，你講係老啊？我老的。我老，我就老。一行路淡薄，啊，咱啊，伊是個淡薄先放喺你啊，一少年就加加加會成嘅。嗯，咱跑跑叫對。哦，我欸欸，that means 啊，伊個幹嘛的 management 啊，會出會請人高電梯，that means 伊會 keep up 伊個。啊，是是啊，是是啊，不是啊，特別咧，使問看，然後呢？兩個。是哦是哦。 Maybe off late 啦。個點啊？唔是唔是，我這個唔是啊。唔是。 Bijan. Makan Makan, makan. Makan ah? Oh, dia makan. Oh, bila balik? 1:45. 1:45 lah. Oh. You work here how long already? 40 years. 40 years also can interview. They're looking for the unnamed. I no, I'm talking to all the. I came back from the US, Oh, oh, oh. so it's nostalgia for me to visit Gama. Gama, yeah. Childhood memories. So I want to. Wow. 40 years. Yeah. Oh, 40 years ah. Eh, Oh, yeah, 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 yeah. Ground floor. 搞翻搞翻搞啦搞。 No, basement. Basement. 哦，basement 有啦， Basement, basement 嘛。有。啊，那個姐去七樓樓都不要緊，講得咁耐。 Can I can talk to you ah? Can, can, can. Ma, know how to speak Hokkien? No, no. No. That one clever, okay. Oh, that one Then must wait for him. Ah. 誒，幾點啊？爸爸。 1:45. No, no, now another 10 minutes he'll come back. 10 minutes come back ah? He take over you ah? No, No, he's he'll the take other the side. The other one. Oh, but okay, interview can ah? Can, can, can. Just saja talk. You, name what? What's Vijay, your name? Vijay. Vijay. Yes. Vijay, you work here 40 years. Yeah. 40 years, so that's long. 1983 until now. Oh. 83 until now. Apa? 83. Wow. 1983. Yeah. Yes. So you were still in primary school lah. Hello? Standard 3. I'm in standard 3. Primary school. Love, must love this job lah. Then you have, can work so many No lah, years. For me, last time I do only part time. Ah, now? So after retire, I join full time lah. Oh, wow. Now under contract lah. Oh, I see, I see. Must not the owner must know that this job is important to customers also. Yeah. You know, Yeah. like it means something to them. Yeah lah, yeah, to guide the customer lah. Ah. That's why they use people to But say. everybody used to it, right? So what makes you want to come back after retirement? No, nothing to do, just come and do the work lah. Ah, but Just you must enjoy a bit. You pass meet time. people or not? Yes. Meet a lot of people. You Help can, people Like also like Southern aunties need you to press the They button. don't know where to go Ah, and which Oh, floor people to ask buy. you, people Ah. ask you, "Hey, want to buy plant, where go?" Most of them don't know where to go and they will say, "I want to buy shirt, lady shirts." I press for them ladies lah. Oh. Is the sixth floor, seventh floor all new one ah? New renovated one ah? Eh, can ah, can. Come, come. Can. No. Six and seven floor just I think You open new one? 3 years only lah. Ah, Before that is what? Last time is fourth floor only. Fourth Last floor. time the fifth floor was the office. Okay. Ah. Yeah, the Sixth floor, office, yeah. six, seven. Sixth floor empty. Ah. Oh. Six, seven. They tambah, Put they stock. extend. Oh, they extend. Ah, after that sixth floor become food court. Now they extend to seventh floor. Yes. After that cannot extend already. Yes. Until That's what I building said. building will fall down because they can go up until 10 story only. Ah, ah. But if they count parking and ground floor is already 9 story already. Oh, wow. The total floors lah. Nine Now story. above cannot go up already lah. That's why I said the office existed. They Ah. were there, so now they Now they buy a new building at the back the Yeah, office. Oh, yeah. oh, I see. Yeah, those shop lots there, yeah. Ah, I see. Okay. Okay, thank you. All right, okay. 那麼早，you want to take over? Yeah. Take over. Eh, so like, how many you the shift lah? Got shift Ah, two shift. Two shift. One is So you're 9:30 finishing your shift lah. 9:30 to 5:45. The second shift is 1:45 to 10. Oh. Two shift. Wow, good, good. Well, I'm so glad, Vijay. Thank you for Yes, talking yes, to yes. us. Thank you. Childhood memories for him to come back to visit. Yeah lah, how many years already? And Eh? then that the other guy, what name? Ah, ah. Ah, what's his name? Kanaya, Kanniappan. Kaniappan. Yeah. Okay, later He we talk works to with the lady Kaniappan. of Lim. Yeah. He senior than me, 1 year, 41 years. Oh, so you also quite senior. I'm so happy. Eh, what picture? Eh, I want to take picture. Vijay, classic. Vijay. My honor. One, two, three. One, two, three. Thank you. Okay, there. Ah, Yeah, there ah. the one. Oh. Ah, yes. He. No, later. Oh, This is the one. okay. Okay, eh? Tell me, we interview him. Ah, you want to interview? 等陣等陣可以 start 可以 start 更就先。Wow. Because 特別人前 lift 嘅時候，是架隻拄伊嘅，架車拄伊，特別是伊嘅，所以你就啲我食少看一個。 Maybe 伊講會 take a break 嘛？伊講 last time 係 part time 嘅，last time part time 咧，after 伊做伊讀伊 part time 了， retire 個都嚟 full time。啊。啊，你諗佢冇伊佢冇。你講伊老伊一年吼，嚇，伊四年 一一年。年伊伊個早一年，我會做真久啊伊。等等等等，你就伊伊想把你嗰邊換 shift 呢？係我看到伊迄個少年個對人面食個嘛，啊，等可以，啊，等可以去，我咪做去香港那個 interview 伊。了啊，咱係問問下伊，我未，我對 rewind 都真係聽個知，名咩名？後邊我翻過，你剛剛就把這個記起的，嘿嘿。咱啊，啊，咱彎起咧焦點嚟看者，正外口看焦點。焦點無咯，你知無？焦點。哦，伊做壽司的，做壽司個有。哦，壽司做壽司，伊這本是聽到有個食久啊，做壽司的。快快 number 咯。但伊是焦焦焦點是怎樣？夠無？無焦點啊！白骨我咪個咧嘛。啊啊好咧。我正咗正咗。焦點無啊？哦，無翕無翕，你無翕無翕，伊是落落聲啊！落聲咧，啊無翕無翕，我整一個字我毋知。所以你你是到這邊啊開大做壽司，我會記是幾年啊？就真是。幾年啊？啊。我到30年有哦。三十年。嗯。三十年是幾年？你是上前上前位做？伊舊當是佇頭前搬來這邊，搬來搬去。這是你家己的呐？啊，毋是毋是，做工做你家家人做工啦，特別你本家己做誠久啦。嗯，對。頭頭一隻開就就就做。嗯，對。哦。然後頭頭是你搬幾兜啦？這邊？這邊搬毋止啊，頭頭頭前，後尾這邊，閣這邊，啊，舊當是佇這邊，舊當這邊是。頂到賣賣 popcorn 啊，賣 popcorn 啊，哈，對對對，彼个坐過買車仔的。啊，對對對對對。古道頭前。啊，對，買車仔吼。做人來的，古道是做人來的。做人對對。啊，後尾伊人做了，彼邊本是做人來的。啊，對，伊扛起來。肯德基的，肯德基哈。啊，肯德基的。啊，對對對對。了，你你你常常阮是一落來30幾年，阮是到這邊這這攤來做，𪜶做是。哦。我工做工啊。啊。Tapi tapi 你是家家己開，還是有有無人無無上人無上人來𪜶做事？古早誠濟人做，古早是三四人、五六人，毋知啊。古早頭家有請請誠濟查埔做的，了做甲了，伊人袂做了啊，甲了家己做了，學無夠耐，閣會曉開了，了家己搬走走，家己開了，家己開單了。哦。啊，家己開單了，做甲袂做，當今剩我一個老姨做爾了。哦，你這道叫做老姨𪜶做事啊。對啦，對好對。出名出名。老姨啊，老姨對對對。哦，啊人會知啊，來整𪜶做，你生意袂歹啊，一邊按呢一人入出入出。 OK 啦，這是較普通的嘛，普通的嘛。 Tapi 人方便咯，啊𪜶做是講我去柑仔 shopping 者，會使比假如假如𪜶做事者。你手工嘛是真好咯，咧做咧一年目睭含兩樣做啊，當然。對啦，因為當今的物件無相，你知無？古早的物件無相，古早的物件。啥物物件換？啊，伊當今的物件，到了漸漸換，啥物事咧？換伊換伊的燈啊，換伊的 lock 啦，了伊個 import 的啦，有咧 China 的啦，了伊當今做個真濟，真正濟做 special 的，了有咧薄淡薄，有咧厚淡薄，當今都賣了。啊，賣了。哦。啊。伊伊伊上較上較安全啊！伊做個伊保伊伊啥伊人換車，這是啥物車出來說是哦哈。這是較了 house key 較濟 house key。哦，出來說是。頂到咧，我的厝是哪？彼彼頂面的啊，我的厝伊有號頭的，37號食8號啊。啊，彼個只用的，彼個門會落來的，哈，伊是伊是。按呢講呢？啊，伊愛有 brand 的，這個按呢款愛有 brand 的，brand 的。啊，這是 brand 的。來共我翕者，伊看，你莫翕，莫翕著，莫翕著阿姊面，莫翕著阿姊面。你免驚啦，你都冚了一半。啊，這個是甲了伊人有 brand 的。啊，伊有伊有號頭本啊。哈哈哈，有 Fuda 啊，有 Union 啊，有啊。啊，佢個誠濟嘛，你這個本是若甲了是按呢咯，個無相無相無相的那個，啊，甲了無相無相的哈。哇！這你會記甲啥物票啦，啥物物件，你袂家己會記得了做了就罷去了咯。是你識識嘅，你免想，免知啊咯。嗯。我是誠濟無相無相無相，你人愛做這個，愛做這個做事，你頭腦愛精。吼，對。嗯，頭腦無精做袂。你免看破面，你家己記得。毋是看片，啊，因為伊這個是死的嘛。啊。啊，如果有當時來報，有當時來教，了你家己看咯。你就阿教講，這要做較薄，淡薄，要較厚淡薄。你看伊的事實，毋是家己阿教。你愛看伊的物件，哈，你看。你有夾物件來，你按呢夾，夾到隨看看，彼就對。幾分幾分幾分。哦。啊，你愛看幾分幾分的，你袂使講啊，家己 suka 家己做，看袂出，你插袂入的。有個啥，有人就講買伊的 lock 咯，啊，買伊的 lock 咯。哦，你你來帶看看伊插入哦。你就袂，你袂使講凊彩做做啊，就學教，你袂 make sure 看伊的連接哦。啊，你買伊的 lock 咯，了如果是個偷咯，偷了就無你會學會著咯。啊。無你學袂著。你當今咪真正濟票咯？哎喲，當今票真濟，過來在那，大了是袂用的，有當時，開路兜看去啊。你閣伊內面提彼個鐵屎啊，有咧是講壓河的，壓河了就細聲。壓河了就歹啊。哦哦哦哦。啊，你再看伊的歌詞咯。嗯嗯嗯。啊，感謝咯，感謝講講啊。啊，要緊啦，你水一個。啊，你水一個，感謝感謝。我攏當伊欲去欲去訪問彼個干呀。我我啲謝呢邊。啊。伊41年啊，做柑仔電梯，啊，所以咩咩咩阿咩阿咩阿阿咩個干葉得嘅。OK，講咱去，咱去看看伊伊 start 咱伊 shift 未？你繼續講。到啦，Thank you。Long time 啦。我愛去啦。我見過唔係 lift 搭。啊，你教我去，你教我去。B。我被 Mr. 干呢？這是，伊當時頭我是到一啊，這個嘛，這個。個落掉佢。一做軍事 OK 啊。啊，Mr. Kaniappan. Yeah, Mr. Kaniappan. Right. 41 years you work here. Oh. Ah, can I talk to you? Chit chat for a bit. Ah, chit chat. No. Happy to meet you, you know. Ah, yeah. Thank you, thank you. Is it 41 years? 41 years. Yeah. How many years? When we were all small boys only, we see this Anne already. Not born yet. Ah, you born yet. So we're very old uncles already. Ah, very old uncle. What you doing Respect, here? respect. What this one press ah? Huh? Ah, No, you go, no, no. Now, No now press go for tour personal, anywhere also ah. go up down. Oh, this one not press. This one my own podcast. For his own. 檳城福建，你以後講福建話。啊，淡薄淡薄啦。啊，應該聽你講淡薄。你按呢估到真係啊，你你估到。了啊，幾幾多呀？六幾六聽啊？我來記錄記錄記錄來個錄啊！伊係咪教你講話？哎，interview interview. Okay okay. 啊，lu Cakap. Ah, cakap cakap English ke Malay? Ah, mana satu bahasa bahasa Cina ke? Cham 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 cham. Ah, jam jam ke Malay lah. Ah. Ah. Lu ada ah, apa lu habis? How many? Ah, when did you start ah? When did you start working? When did you start working 41 years ago? How? 1982. 82咯, 82. 82, 1982. There you go. VJ 83. Ah, VJ one year later. Yes. Yeah, we talked to him also. VJ, 1 year lose is late ah. Senior senior 咯嚇。 That's not interview. Full time, full time ah. Oh, full time 41 Yeah, years. yeah, yeah, yeah. I'm here full time. Wow. Permanent staff. Okay, first day. First day working here. How was it? Okay lah, that's a normal lah. 啊，誒，咱那是小一人，都變鳥人。啊，無彼人嘅啦。哈哈哈。啊，攞啊攞啊。啊，彼人攞會記記記嘅，攞記攞會。啊，所所頭一日做工按怎？按怎 training？按怎 train 你？啊，train 咯。啊，how they train you? No training lah, just press the button and go up and down only. But you have to know which Ah, department that sell one, I what. know press this button. Last time I working here. Inside the cargo lift. This is a cargo lift. Oh, this is cargo lift. Ah, long time I working the old store side. Oh. Ah, come. 呢幾樓頂？ Ah. Then you have to know what floor change what. I want to Ah, buy. all the floor I know. I think. To Come, B, come. B Eh. to the Z. Ah, tak apa. Sani mai. Where you want to go? Second. Same, same. Ah, ah. Uncle, 41 years work here. Ah, uncle 41 years sleep inside the lift. Only up and down. Ah, then up, up. 去樓頂. Ah, nak mai, mai. Boleh, boleh, boleh. Mana tingkat mana ni? Empat. Empat. Okey, okey. 看見咱落卡上都未減幾人啊，無 Ah, kami kami ni幾人？誒，幾幾隻咯？幾個誒？嗯，記錄記錄。啊，interview。你你坐電梯記錄記錄會現咯。冇冇。我就是講危險咯。 Sudah biasa, sudah biasa. Sudah biasa. Sudah biasa, tak ada feeling, tak ada. Eh, belum lah ni, tak nak. Eh, ni nak pegawai nak tekan luar tu. Oh. Tak ada masuk. Ai, ah. So tak payah training ke? Ah, ini semua tak payah training lah, dia tanya tunjuk. Tekan betul ni. Dulu dulu 41 Ah, tahun apa, apa, dulu. Dulu dulu 41. Ah, berapa floor? Ah, empat empat floor saja. Empat floor. Eh, 40 tahun bukan 41 tahun, empat floor. Almost this one what it is a few years only. Ah, how many This- years ah recently? This one recently Five, about six- 3 or five, 4 six years already. Oh, 3 or 5 years. Because the COVID, ah, Ah. they already stopped for 2 years. Oh, that Now oh, the that, COVID that and that for 2 years already, 4 years. So during COVID they renovation made renovation. This one already renovate, everything Oh. complete, but cannot open. Yeah, before Oh, I COVID. see. Ah, that time they start the food court cannot open. Ah. Already So the have plan start lah. For 2 years, 2.5 years. Later they open. Now for 2 years above already. Okay. Then it must what- be special. Working for 41 years is very special. Yeah. Same place. Same place, Must, yeah. must be a good employer. Ah, yeah, you we keep are coming my back. lawyer. But we are the same inside the up and down the station here. Ah. Ah. Boss okay lah, boss. Ah, I'm the boss Very here. good. Ah, okay. Eh? Yeah. What is special about your job? Nothing lah, what is less normal lah. This one the You meet concession. so many people. You must have Oh, meet that 1 one you million cannot, that people. one got many many type lah. Ah. Got very good also. Ah. People call you mate lift uncle or what? Ah, What did they sometimes they call? call me uncle, brother, ah, like that lah. But I can remember there's like always I see you in this lift, no? Ah, I'm always the lift inside the lift. I'm job is inside here, not outside. 啊 Ah, then auntie low 咁 ya. 就上應該要。 Ah, low low ya, auntie low ya. Let's go. 確定確定，來來翕相應該。 One, two, three. One, two, three. One, two, three. 啊，對。 One, two, three. Ah, special 啊啊，你叫乜叫聲alarm 咋？ 42年啊，42年啊，啊，這啲雜菇啊，雜菇啊，你講啊，大家食食啊我 before 啊，啊我 pension 啊。啊，OK OK，你 pension 過 pension 啊？啊，你你愛 pension 哦？ mana 我過 pension 來，唔知啊，來。買過買 pension 過呀？啊，mana ada private sector pension? Ah, ya di. Private sector mana ada pension? 你買過啦？ Ah, 你冇冇啦，我做工啦。你剛你剛做到 Ah, 這 dia aku make now ah contract under Sun contract mah. Jadi tukang ya. Ah. Okay. 你你是啊？你錄視咩？上過一啲得把上。啊。律師嘛，叫咪律師。 Ah, what is this camera? No, my microphone, microphone. Microphone. Ah, mana? 你 shift 啊是有顧嘅，特別都做 everyday 你 Ah, 你 shift 啊？啊，你啊，我 shift 啊。 Now 多謝多謝 Three shift. Three shifts 啊。啊。你特別幾時？啊，這 morning. แล้ว After afternoon, then and morning, 1:30 to night. Night นะ Ah, three shift. Three shift. Sorry. Adik, sorry. 咩？喂喂，阿姐，喂，你阿姐，啊，你你咩話來是我看到對了。嗱，對啦，做放工啦，morning 啊。清水啊，你放工啦。看到路啊，basement 路清水。啊，清水啊，啊，morning shift. Morning shift 啦。 Hmm, dia buat bini interview. Ni pada bagus kata bagus. 41 tahun tau. Ah, Hitachi bagus. Hitachi paling paling bagus punya. Ah, nasi mangkuk eh. Ah, gaji mangkuk. Adik mau pergi mana atas? Nak makan? Ya. Oh, nak pergi makan. Oh, seven. New ah, baru ya. Apa apa good? Apa bagus? Ah, sana kan mi mi Jawa. Tofu. Semua ada, tofu ada, mi Jawa ada. Ya. Ah, semua bagus. Enjoy ya. Ah, halal halal semua halal. Wah. Ah, okey. Okay, special special message for everybody. Ah. Fan of Mr. Ah. Gamal is Ah, Gamal, Mr. Gamal Ali. Ah, jadi everybody know me eh. Ah, Kana. Oh, people call you Kana. Ah, Kana ya lah. But you calling me. Ah, ah, short form Kana. Ah, Kana. Ah. Ah, you know already. Oh, Gama and Kana. Ah, ya. Ah. Like Jimmy and Chiki. Ah, got shift one lah ya. Yeah lah. Every day shift. Yeah, huh? You appreciate the same place employer every year. Ah, yeah, same place every year. Special lah, special. Special. 淡仔這是 basement 啊？無。啊，baru ke ground, lalu ke low basement 嘅。你計起過咩？我咱不過過一輪啊，看有物件欲講，物個，咱有物件欲問啊，好問。嗯。 Happy 啊，this Happy, yeah. 但係咱看到伊那邊 never talk to him. 對對對。 Come, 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 come. 嚟。好，嚟嚟嚟，呢個有冇？你有冇？嗱嚟。你做完的歌，你捌掉個 lift 就就塌落是邊嘅，無電㗎是咪有哦？冇冇冇。這個幾幾 minute, 5 minute? Ah, no, nothing. Never, no breakdown, no breakdown. Wow, quality lift. Ah, this one no breakdown one. Hitachi Ah, Hitachi very good. No breakdown one. 冇 breakdown 嘅啦。啊，嗰兩個冇 breakdown 咧。啊，customer 聽我 breakdown 嘅。啊，10 minute 就 stuck 啊。啊，no no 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 idea. Mr. Gana. Nothing there. 啊啊，later 嗬，你你你 take the lift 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 and then 腹肚疼，must go toilet 好。 Ah, patut ke orang tiap orang lah ke kau call Replace lah. Ah, replace lah. Just lah baca ni kan. 有人啊？ Ah, ulang ni. Ah, Oh, kamu backup, ikut. backup, backup. Okay. Backup lah. Okay. Okay. 所以你特特擺一個 lift 有人過啦。 Ah, boleh ni orang goko lah. 誒，why 嗬？伊做咩事做咩事幹嘛會請人講？ Ah, they will give the special for the customers to come up and go down lah. But So so like, like, some more they give the this is people part of the okay you service. job. 啊，那對對對，that's what they say. For 伊人人 OKU。 Ah, they give the job for OKU people. Ah, they give at least people the service. All these people come But I down, think go up. customer also appreciate 啦。 Ah, appreciate lah. Then customer wait, they can down lah. Yeah. Ah, eh, 快等呀。啊。我等啊。你四十第第41年啊就，得啦，真係。 Can can can, nothing wrong. 伊個 button 有 fingerprint 咧，是 only recognize 手了嗬。 You want press can get, but nothing. This one cannot operate. That press they cannot close. You press, you got gamma must pay you. Ah, okay. 即係別人大本俾你手隻咧，大邊隔咧。啊，對對，邊個擺啊？你你你把手冚了，每會知按怎掟。啊，咁咪只嘅只只啦，啊，叮叮叮叮叮叮叮叮啊！你講嗰啲啦，我這裡啦，我 open eyes and press 啦。啊，鋼絲。咱是咪落得啦？咱成走啊？啊，basement。啊，basement 呀，OK。啊，來，來來來，落啊。你人來 Gamma shopping 就一年啊？啊，你咁樣了，咁樣執一年啊。三四十年啦，三四十年啊，三四十年啊，嗯，伊做伊嘛是41年啊，啊，一年啊，OK，叫緊啦，啊，緊啦，OK OK，拜拜。哇，是啊，講咁啊，so good。你話咪都過去個冇啊，哎呦，別別啊，我我被我被對住啊。哦，我感覺。你叫人換來？會嘅會。 OK OK OK，啊，來睇到到啦啊。正嘅。哦，正嘅啊。OK OK，所以當然啦，我是小大啦，我是到啲樓卡 basement 去，家去七樓，七樓個落來就是去唔得幾若兜，去落去落幾若兜，甲你 VJ 加間啦，等落咧就就就去落去落啊！啊，這個禮拜就講下一邊先啦嚇，了啊，希望啦，下禮拜閣會收聽這特別嘅嘛的誒誒訪問甲這一啲 special 就是你加拿啦，唔是加拿，叫講加 VJ 嚇，叫講福建話。OK，咱有應是講來幹嘛來講下咯，等看伊看看到伊來講是家講邊啲福建的的人，感感謝伊。OK，這禮拜特別今日我當然目睭看到，所以我會記葡萄鏡之外面啊，剪剪刀加啊抓落抓落抓落嗯抓落。 OK，感謝禮拜再見。拜。